Assalamualaikum syedara lôn. Balek lom tanyoe akan tabahas mengenai video populer dalam bahasa Aceh bak kanal YouTube Serambi On TV. Bak uroe Senin lagée biasa tanyoe na program mengulas mengenai video populer atau video yang ramé ditonton bak kanal Serambi On TV. Baik nyan nyang na di YouTube, Instagram, Facebook, maupun TikTok. Dalam minggu nyoe na padum-padum boh video-video populer, yakni nyang phon mengenai cerita ibu yang digugat anak di Aceh Tengah. Padum uroe dilikot, media sosial dan masyarakat nasional heboh setelah sidroe aneuk menggugat ibu kandung karena harta warisan. Yang menggugat nyoe adalah sidroe ASN ataupun PNS di Aceh Tengah. Nan ibu kandung gobnyan adalah Al Kausar deungon umu 72 thon. Bak awak media, gobnyan geukheun bahwa hana teupeue rumoh nyang seulama nyoe ditinggai ka digantoe keupemilikan nama. Syedara lôn, untuk neunonton versi leungkap na kamoe seumatkan link bak deskripsi, droeneuh bisa nonton keunan. Bék tuwoe untuk komen dan neubagikan video nyan. Video yang kedua yang ramé ditonton cit bak YouTube Serambi On TV mengenai jembatan yang paling panyang di arah barat selatan. Jembatan Kuala Bubon adalah jembatan yang paling panyang di wilayah barat selatan Aceh dan jeuet sebagai jalur lintasan warga. Jembatan nyoe terletak di Kecamatan Samatiga, Aceh Barat, dan panyang jembatan nyoe troh 806 meter. Jembatan nyoe mulai digunakan bak Januari thon 2013 untuk gantoe jembatan awai nyang hanco aleuh gempa ngon tsunami bak thon 2004. Sama cit syedara lôn, untuk neunonton versi leungkap na kamoe seumatkan link bak kolom deskripsi. Untuk nonton versi leungkap, droeneuh bisa klik bak link nyang kamoe seumatkan. Video nyang keulhèe syedara lôn mengenai dapu Teutông di Bireuen. Dapu penyulingan minyeuk Teutông di Gampông Alu Peunoe, Peusangan, Bireuen, bak poh 6.30 ataupun poh 6.30 beungoh bak uroe Senin 15 November 2021. Dapu nyang teutông nyoe atra Yuf, na umu 34 thon, warga Blang Seupeng, Jeumpa, Bireuen, ngon Nat, na umu 38 thon, ureueng Gampông Panton Labu, Aceh Utara. Bak keujadian nyoe hana korban jiwa. Mengenai kronologi keujadian, saksi mata sekaligus ngon nyang keureuja bak dapu nyoe geupeugah bahwa dapu penyulingan teutot watée gobnyan teungeut dan segera langsung bak lokasi untuk kalon dan melakukan pemadaman. Aleuh mendapatkan kabar dapu penyulingan minyeuk nyoe teutông, Damkar Kabupaten Bireuen trok di lokasi, tapi hana sempat melakukan pemadaman karena kobaran api ka padam. Demikian syedara lôn mengenai video populer bak kanal YouTube Serambi On TV. Video populer nyoe bukon hanya ramé ditonton bak YouTube, namun ramé ditonton cit bak Facebook, bak Instagram, dan bak TikTok serambinews.com. Syedara lôn, bék tuwoe untuk neu-subscribe YouTube Serambi On TV dan droeneuh bisa baca berita laén cit bak website serambinews.com. Meunan dari lôn, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.